EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Nummer 2, Mona Lisa Rafaelsen. Nummer 3, Marianne Møller og Karen Pia Ivan Møller Nielsen. Nummer 5, Tipo G. Rafaelsen. Og nummer 6, Andersen. Nummer 7, Kirstine Brandt. Nummer 8, Rikke G. Rafaelsen. Nummer 9, Paninnguaq Møller. Nummer 10, Ragnar Egede. Nummer 11, Rikke Rune Christensen. Nummer 12, Regina Andreasen. Nummer 13, Pia Sistad. Nummer 14, Henriette Møller Hansen. Og nummer 23, Rosa Christiansen. Inussivimmiit aallakaatitseqqinnissatsinnut piareerpugut. Tamatumuuna aallakaatissavagut arnani Norsaq HC aamma Nuuk, NUK, Nuuk. Ippassaq unamminerni Norsaq HC N-48 Ilulissaninngaanneersoq unamminikuuaat, tassanilu N-48 Ilulissat 32-raartut ajugaavoq, Norsaq HC 21-raartoq. Kingorna Nuuk, Team Nuuk naapinnikuuaat, tassani NUK 23-raarluni ajugaanikuuvoq, Team Nuuk 22-raartoq. Norsaq HC arsartussaaffinnip taagussavai. Ja, aajukua. Nummer 14, Henriette Møller Hansen. 2, Mona Lise Rafaelsen. 3, Mariannguaq Mølgaard. 4, Ivana Møller Nielsen. 5, Tippo G. Rafaelsen. 7, Kirstine Brandt. 8, Rikke G. Rafaelsen. 9, Paninnguaq Møller. 10, Arnannguaq Egede. 11, Rikke G. Christensen. 12, Regina Andreasen. 13, Pia Sistad. Kiisalu 23, Rosa Christiansen. Sungiusaasuuvorlu Mamoruk Madsen. Taava Nuup arsartussarai. 1, Karen Fleischer. 2, Ruth Kreutzmann. 3, Aviaq Nielsen Kvist. 4, Navarana Davidsen. 5, Marianne W. Andersen. 6, Carla Markussen. 7, Donna Motzfeldt. 8, Irina Petrussen. 9, Belinda Lange. 10, Christina Lange. 11, Paninnguaq Larsen. 12, Rina Møller Lorentzen. 13, Nuka Lukassen Høegh. Kiisalu 77, Laila Lysberg Skytte. Taava Norsaq HC-mi taanngitsuuarput Leona Madsen, nummer 6. Nuummilu sungiusaasuupput Ivalu Kleist aamma Lilian Bjerge. Nuummi soorluuna Nivi Wiede ajoqusersimarpasittoq taava Carla Markussenimit taarserneqarsimasoq. Aallartinnginnerani aperiartulaarakkit. Aqagumunngooq sipaarneqartut Porna Motzfeldt aamma ippassaq arsarluaqisoq, ullumikkut isernavianngilaq. Peqqiilliulaaramigooq kisianni aamma aqagumut SAK-mut unamminissaminnut sipaartut. Aqagu unamminissaq pingaaruteqartorujussuussagami, finalimut angunniunnipajaajussaarpasikkami. Uku taava Norsaq HC-kkormiut ajugaaffiginissaa qularnarpasinnginnami taamaattumik sipaarniarlutik taamatut aalajangersimapput. Takussuarpummi imaassinnaavoq Norsaq HC tupaallatsitseriataartoq. Kisianni Nuuk arsartumikkut Norsaq HC-miit pitsaanerupput. Arsartuinnerupput. Nuummiut soorlu eqqartungaatsiarsimassagunaraat, Norsami ippassaq isertitseqattaartoq nummer 5, Tippu G. Rafaelsen, assersorlualaassallugu uani aamma takusinnaavarput. Belinda siuarfigereerpajarpaa. Uani Tippu ilimmappakaanniarnermini ajuttaasimammat frikast Nuummut. Ippassaq Team Nuuk Nuullu unammigamik, Christina Lange, nummer 10 kiatilik. Immikkut tikisimanikuuaat taamaalillugu aallartivitsinngitsoorlugu. Christina unammilluaraangami isaatitsilaavissortarami. Suu. Imaassinnaavoq aamma Norsaq HC-kkut ullumikkut aamma taanna eqqummaariffigigaat. Uani malunnarpoq qeqqani taamatut siuaqqasut Norsaq HC Kisianni Paninnguaq Larsen niunerusoq asseqqallugu. Tassa Christina 5-1 atorluassagunnarsivaa. Pikkoriffigigamigit pulaniartarnini, temposkift tassa sukkateriataartarnini pikkoriffigisorujussuugamiuk. Norsaq HC taamatut assersuinnassappat qularnanngilaq Christina ullumikkut isaatitsilluarsinnaassasoq. Rikke G. Rafaelsen isertitseraluarpoq. Rina, tunisilluavilluni. Ja, tunillualaavikkaluarpaa sinaani. Avia Nielsen Kvist. Ilummulli appakaassimagami målerinnginnermini. Frikast Norsaq HC-mut. Iluanarsinnaavoq unamminerup ingerlalluarnerani Nuummiut sukkasuumik taamatut saassusseqataassagunnarsipput. Norsaq HC, Paninnguaq Møller. Paninnguaq Møller, tunniusseraluarpaa, aana. Christina Lange. Lange. Sukkasuumik siumut. Saassussilluni. Unamminermi isertitsisiut isertippaa. Ataasaqartillugu. Minutsit pingasut. Yes. Ingerlaartut. Norsaq HC katataarujussuassanngikkuni arsat katannaveersaartariaqassuaat. Tamatigut immaqa. Annaaniariaraangamik. Ja. Nuummi saassussipalluttarput. Tamannalu inngitsoorniassagunik tassa tamatigut isertitseriaqassapput. Aap. Målini apuullugu. Suu. Rina, ullumikkunaasiit immaqa aamma måliniilluassamaarpasippoq. Christina, tassa taamatut ingerlaqattaarnissaa ilimanarami. Christina oqimaakkami nukittugami taavalu sukkalluni, Paninnguup kisimiilluni taamatut unitsissinnaanngilaa Norsami. Sanianiittup ikiortariaqarpaa. Suu. Nuuk marloraartillugu. Christina Lange. Isertitseqqippoq. Minutsit sisamat ingerlareerput. Au. Streg-innguatsigut. Eqqortoq. Tamatumuuna Aviaq Nielsen Kvist. Rinamiit tunilluarneqalaavissorluni. En, to, tre, fire. Allorassaaraluarpoq. Minutsit tallimangajaat ingerlareerput. Aasiammiut Norsaq HC-miut isertitseriartartortik nummer 5-mi Tippu. Immaqa ikiornerulaartuugunikku iluatsitsinerulaarsinnaassagaluarpoq. Femmitsimik assersuipput. Ai. Tassa Christina Lange. Isaatitsinissaa tassa taamatut ilimanarpoq 5-1-erniarunik Norsaq HC-miut. Equngasumik tassa taama taasarpaat. 5-1-ertariaqarpoq Christina nalaani. Ja. Christina unitsillugu. Una qeqqaniittoq taamatut assersornerani Christina inissaqartorujussuussagami. Aamma takoreerparput Christina pingasoraarivik katappoq. Una aamma Norsaq tunniunnerlukkamikku. Ai. Norsaq HC isertitseraluarput. Aamma siumut. Ai, aamma Rinap sakkortunaartoorpaa. Belinda. Aamma. Tassami tripleqqissinnaannginnami immaqa. Ja. Iliminut tunniukkallarsinnaagaluarpaa. Ileqarnanilu. Tunisassaminik. Sakkortoorujorujorujorujussuunngikkaanni tassanngaanniit isertitsinissaq. Ja, ajornakusuulaarami. Målmandip piareersimareerluni. Suu. Immaqami taamani isertitsisoqarnikuusimassaaq. Ilimanaq. Ja, Norsaq HC ataaseraartillugu. Nummer 7, Kirstine Brandt, isertitsivoq. Norsaq HC isertitaa siulleq tassa. Nuummiut tassani tungaani siumut aallajaaramik. Aamma kontra pileriginermut. Aap, aamma pilerinassaqigami. Suu. Ai, tunniussineq iluatsippoq. Ai, uku tunniussinerloqattaarput NÛK-mi Kristinamut periarfissarujussuusinnaagaluaq. Ja, annaaqattaarpaat. Iluamik tunniuttuunikku. Ilumut. Uggornarpoq. Immaqa aamma ilaatigut Norsaq HC Tippu qeqqanut inissillugu misilissinnaagaluarpoq. Misilittartuunikku taama sakkortuumik måleriallaqqitsigisaq aamma periarfissaqartassagaluarpoq. Initik ukua atuinnaavikkamik imatut. Aap. Iserteriarlualaavikkaluarpaa kisianni Rinap aamma piareersimaffigigamiuk. Marianne Andersen. Nuuk tallimaartippaa. Nuuk tallimaartillugu. Minutsit arfineq-pingasut, sekundit 30 ingerlareerput. Tassa oqaatigisinnaavugut uku unammisut naammassippata aamma nalunaaqutaq arfineq-qeqqa angutit SAK aamma GSS unammissapput. Aammalu taakku naammassereerpata nalunaaqutaq arfineq-marlunut arnat GSS aamma Team Nuuk. Kiisalu Nuuk arfineq-pingasut qeqqanut, quliiluaqqanut. Angutini unammineq kingulleq Nagdlunguaq aamma Nuuk unamminerat aamma aallakaatinneqarumaarmata. Arsaq Norsaq HC-miit sinaatigut katanneqarmat Nuuk. Kristina, altså. Suu, tassa taamatut ingerlaannaavissoq Norsaq HC-kkormiut arlaatigut iliuuseqanngikkunik aamma tullissaani Paninnguaq anisilaariaannaavoq. Paanip affaa inissarigamiuk. Allatut eqqarsalaartariaqarpoq. Suu. Unitsissagunikku. Paanip illuatungaa tamaat inissarigamiuk Kristina. Atorsuarami. Team timeout. Norsaq HC-p sungiusaasuata. Mamarut Amassen piumasarivaa. Immaqa forsvarimi arlaatigut allannguinissaq ilimanaateqarsinnaavoq. Taamatut ingerlanermitut ingerlaannassaginnginnami tupigilaassavara Kristina iliuuseqarfiginnginnami. Kisianni aamma sungiusaasuulluni nalorninartassaqaaq soorlu ingammik taamatut arsartumikkut nikingatigigaangata ataasiakkaarlugu isigissagaanni piginnaasatigut iliuuseqarnissaq aamma killeqassaqigami soorlu Norsaq HC-miut ataasiakkaannguit taakku piginnaasaqarluarput, taavalu Nuuk arsartuini inissat tamarmik nukittuffigalugu. Takusinnaavara Mamarup Tippu oqarfigerpasikkaa ammut isertitseriartassasoq. Saaput. Imaattussanera. Tusaalluarsimassanera. Aamma soorunami Nuummiut iluaqutigigamikku ukioq naallugu byturneringimi unammillattaasaramik. Taava illuatungaani Norsaq HC-miut unammisassaqarnatik. Uku unamminerit siulliit taamatut atortaramikkit. Imminut sungiunniaqqaarnermut aammalu unamminermut. Christina, tassa. Immikkut tikittariaqarpaa immaqa. Ippassaq soorlu. Ja. Team Nuuk taamaasiortoq. Straffe. Taavalu immaqa uku qeqqaniittut imminnut katersuunnerulaarlutik, ja, salimmut nikittaqattaarnerullutik. Arsaq malikannerlugu. Målimi aamma sakkortoorujussuannginnami Belinda isertitseriarnera inissilluarnagulu. Rikke Rafaelsen. Norsami målimiittoq. Qeqqani Arnannguaq Egede isertinneqarsimavoq. Arnannguup pikkoriffigisarpaa titarnerup killianut aamma tunioraaneq takussavarput uani iluatsissinnaassanerat. Norsaq HC-kkormiut titarnerup killinganiittut screenerinik, ja, screenerigami taamaasilluni Tippu inissanilluni. Tassa Tippu sakkortuatsiarsuarmik isertitseriartarami. Aajuna takusinnaavarput, ja, Mona Lisap Nuuk assersuisua Paninnguaq assersoqqagamiuk siumukarnissaanut taamaasilluni Tippu periarfissillugu. Tassa Christina Lange tallimassaani isertitsilluni NÛK arfineq-marloraartippaa. Christina aamma ippassaq immikkut assersorneqarluni. Christinallu nuannerunanngivikkami ullumikkut. Ullumikkut immaqa aamma taamaattumik nukissanut ilikkaarsimassavat ippassaq. Perliliivilluni. Nuannerpallaarneruna ajortoq immikkut tikisimaneqarluni. Frikast. Norsaq HC-mut. Ai, Arnannguaq. Irina Petrussen. Norsaq HC-mi aamma siornatigut tassa peqataasarnikuuvoq. Immaqa taamaakkami isertinngilaa piareersimavoq. Ja, aamma immaqa. Målimiittuata immaqa nalunngereersimavaa aamma sukkut isertitseriartartoq. Suu. Aamma ilumut pissinngitsoorami. Matorpassavillu. Ai. Tassuuna. Talinalaatigut. Ja. Chokoladehøjdemi taasartagaanni isertitseriarami. Tassa taanna ingerlasussaapput. Christina fistiataarujoorpoq baanimi målinik. Suu. Aamma inissarujussuarmik pissarsisarami. Immaqa Mona Lisa Rafaelsen assersuisunut taakkinnga tungaanut inississinnaagaluarpaa Christina Lange. Saamittaqannginnami Nuuk silataani. Ja. Atorluarsinnaagaluaramikku anginera illuatungaani. Aamma siumut. Takunik, isertitami aappassaa isertillugu. Minutsit 14 ingerlareerput. Nuuk quliiluarluni siuaqqavoq. Norsaq HC marloriaqqasut. Norsaq HC. Nuupput. Tippu, Pia Rafaelsen. Isertitseriaraluarpoq målillu niorlugit. Assersuinermi paarlaapput Norsaq HC, Tippu Christine Lange pisillugu. Taamaakkaluartoq Christinemut inissaq annertoorujussuuvoq. Ja. Arsaq NÛK Christine Lange nuussimasuugunikku. isersimassaginnarsigaluarpoq. Norsaq HC, Arnannguaq Egede, Seppo G. Rafaelsen. Inuuteqaraluarpaa iliminut. Paanillu saniatigut arsaq animmat. Nuup arsaq sioqqippaa. Tusaasimavatigut takanna Tippu. Oj. Taakku alutsissimavaat ingerlaannarlu Christina Stammer killinganut Paninnguaq Larsenimut. Tunniuppaa. Takusinnaavarput. Paninnguaq stregimiittanngikkaluarpoq immaqa aamma Laila ullumikkut sipaarniarsimagaat. Laila Skytte aqagumut. Taamaappasippoq. Nuuk pulaarput. Rundgang. Ai, ai. Regina tamatumuuna isertillugu. Isertitani siulleq. Isertereeraalu Nuuk aqqanilereerpoq. 11-2. Immaqa 40 angussaqaat. Periarfissamik angigaatsiartumik Tippu pissarsigaluarpoq kisianni mål napasuat eqqortooramiuk. Utersaarnerani Nuup. Kisianni siumut saassussinermut atorpaa. Belinda tunniunnerluttooramiuk. Mona Lisa Rafaelsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq nutsuaagami. Ja. Aatsaaginnaq. Siumut arsaq tunniunneraat. Siummiamiuk kisianni dommerit arsaq ingerlatiinnaramikku Nuuk siumut saassussineq unitsikkumanagu. Yellow card. Makku tassa Pan Amimut. Piareersaratta. Ja, nutsereerneqarsimapput. Christina qasseraassaqaa. Immaqa 20. Arfineq-marloraareerpoq. Minutsit 18 ingerlaneranni. Norsaq HC saassussinermini titarnerup killinganiit Mona Lisa Rafaelsen oqimaannanik anginini nukittunini atorluarnerusinnaasuuguni screenerilluni aamma silataaniittuni taamatut periarfissittassagaluarpaa. Ingerlaqataarujuuginnarpasittarami amerlanertigut. Assersuisut screenilaartartuugunigit. Ala, iluatsingajaappat. 3 meter. Seppo Rafaelsen, Arnannguaq Egede. Leona Madsen. Kreutzmann. Kreutzmann isersimavoq. Christina. Paatsuukkaluarpaa soorlu tunissanerlugu. Aa, tassa pingasuugami ila Norsaq HC utersimasoqanngitsoq. Aamma frikast. Norsaq HC-mut. Sinaaneqarnerullutinngooq. Aamma. Ingerlaannaq siumut Saassussilluni Nuuk nummer 8. Irina Petrussen, isertitami aappassaa isertippaa. Nuuk 14-ertillugu. Norsaq HC suli marloriaqqasut. Kisianni arsaq ammisinneqarmat. Norsaq HC immaqa saassussinermini ammisilissinnaagaluarpaa, qanormaa Paninnguaq Møller qeqqaniitillugu taava imaattorlu. Tippulu sanileriissillugit. Tassa periarfissaapput arlallit aamma. Uani takusinnaavoq massakkut Christina. Immikkut tikissimaneqalertoq. Nuummilu Navarana Davidsen isertinneqarsimavoq. Qaarialuarpoq. Naaneqarporli. Norsaq HC arsamik ingerlatseqqilerput. Tippu Geisler Rafaelsen. Paninnguaq Møller. Aammalu Ivana Møller Nielsen tunuani arsamik tuniorapput. Nuuk tassa 16-imik assersuupput tulallutik, immaqa oqarsinnaavoq utaqqimaarnerullugit taamaallaat Tippu Geisler Rafaelsen eqqumaffigalugu. Team timeout kisianni soorluuna aatsaat saassussigunik team timeout sinnaasut. Saassussilerunik team timeouterniarsimapput. Taamaammat tunniutereersimagaluarpaa. Sinaanut. Norsaq HC. Ai. Time outerniarami. Nuummiut immaqa annerusumik iluarsassaqarunanngikkaluarput. Anersaartortinniarlugu. Ila. Soorlu immaqa. Kisianni immaqa utaqqisimasinnagaluarpaa una kontra. Ja. Sukkasuumik saassussinerat. Ja. Kisiannilu aamma aappaatigut taava tassa immaqa utaqqeqattaaginnarsinnaapput. Suu. Tamatigut. Imaassinnaavoq aamma uani eqqartoraa, Christina immikkut paarineqalernerani saassussineq qanoq iliuusissanik. Ja. Saassussinerit kingulliit ajornartorsiutigerpasikkamikku. Massakkut Christina tikinneqarnera immaqa tigusisussaavoq-kami. Ja. Akisussaaffimmi. Takusinnaavara målimiittut paarlaapput. Rina Møller Lorentzen aniallarluni Karen Fleischer isertinneqarsimasoq takusinnaavugut. Uminnissamut minutsit arfineq-marluk. Sekundit 43. Amiaataapput. Paninnguaq Larsen. Qeqqanut inissinneqarsimavoq. Christinalu titarnerup killinganut inissinneqarluni. Ai. Uku Nuuk silataaniittut aamma nammineq pisinnaarsuullutik. Christine assut tuniniarsareqattaaramikku. Sapinngivikkaluarput aamma nammineq arsassallutik. Aamma arsaq ingerlatilaaramikku toqqallavillugu. Christine inissilluarami Paninnguarlu qarserilluarluni. Nuuk 15-eraartillugu Christina isertitami arfineq-pingajussaa isertippaa. Arsaq HC arsamik tuniorarput. Geisler Rafaelsen. Isertitseriartassaneqarmat. Tarnaup killinganut Paninnguaq Møller. Pukaasimammat. Ai. Siumut tunuarneqaraluarpoq. Irina Petrussen. Arsaq. Tunuanut. Miloriukkamikku. Ja. Minutsit tallimat. Sekundit 45 amigaataapput. Nuuk 15-eqarluni siuaqqavoq. Frikast. Arsaq HC-mut. Taasiamut assanneqarpoq. Norsaq HC-mi. Ivana Møller Nielsen isertitseriaraluartoq. Navarana Davidsen, aamma isertitseriaraluarpoq målillu niorlugit. Aamma tassuunaqqissaaq. Suu. Misileqqikkaluarpoq. Aha. Belinda nukkani astunerusukkaluarami. Suu. Paninnguaq volleyballertartuugami. Suu. Assiillaqqippoq. Qanoq pareerisaqattaarpoq, tassa assiisaqattaarpoq arlaleriarluni. Inissarujorujoq, skritsilaannguatsiarunaraluarpoq. Navarana Davidsen. Isertitsingajalluinnaraluarpoq. Christine sumi tamaneerujora. Ja. Aamma tuallaqqikkamik ilumut. Sumut tunniunneqalernersoq. Ja. Inissiffigipallattarami. Uteriilluni assut. Paninnguaq Larsen. Paninnguaq Larsen. Aappassaa isertitsivoq. Yes, aappassaa isertitsilluni Nuuk 16-erartippaa. NU-sivitsuut K. 26 minut, 25 sekundit ingerlareerput. Ai, nammineersimasinnaagaluarpoq immaqa una Paninnguaq Møller pilalluni. Navarana inissamut ulikkaarputit. Ala. Ala. Aappassaanik. Aamma. Christina Lange. Qulingiluassaanik isertitsilluni Nuuk 17-erartippaa. Norsakkormiut immaqa angerlaruni aappaagornissaanut nukkassarneq, sukkatsisarneq. Piareersaatitut aamma atorsinnaagaluarpaat tassa ukiut naallugu sungiusarlutik. Taavalu immaqa periarfissaqarpat unammisassarsiorluni, imaassinnaavoq motionisteqartoq imaluunniit assammik arsartartuunikut, imaluunniit inuusuttunut nukappiaqqanut unammisarlutik. Kisianni tassa pingaaruteqartorujussuugami timikkut nukittuujunissaq. Soorlu nuukkutut ittunik akiuunniaraanni, unamminiaraanni. Taamaappoq. Minutsi ataaseq sekundit 30 amigaataapput. Navarana iluatsinngilaaqqattaaramiuk inissilluavittaraluarpaa. Ai, Irina allorpallarpaa. Norsaq HC. Minutsi ataaseq sinnilaarlugu piffissaqarput. Immaqa. Pingasoq. Ja. Arnannguaq Egede. Ugaana Møller Nielsen. Arnannguaq Møller. Ai. Arnannguaq Møller isertitseraluarpoq målillu. Paamiormiusut oqaannassuunga taateraat. Ja. Qulaatingaatsiaramiuk. 40 amigaataapput immikkoortup siulliup naammassinissaanut. Nuuk 17-eqarluni siuaqqavoq. Norsaq HC marloriaqqasut. Christina pikkoriffigisaramiuk tassa imminut saamiata tungaanut. Suu, siuarfiginngikkaanni. Ja. Arlaatigut. Ja. Quleraarpoq Christina. Immikkoortup siullermi. Tassa Christina unitsikkuminaalaartukasiusarami. Ai. Aammalumi, nummer. Overtrådsinngilaq. Nummer 8, Irina Petrussen. Nuuk isertitaasa 19-issaat isertitsivoq. Taamaalilluni Nuuk 19-eqarluni siuaqqavoq immikkoortup siullermi naammassinerani. Norsaq HC marloriaqqasut. Immikkoortup aappaa aallarteriarpat aallakaatitsinerput nangeqqissaarput. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.